les trois voiliers, partis au milieu des bravos, de chaleureux marins groupés au bord des flots, et sur l'escarpement des falaises lointaines, harmonieusement balancent leurs antennes. Vent plein les huniers, ils vont alertement, à travers l'inconnu du désert écumant. Sur les étraves, l'onde en gazouillant déferle, et son ruissellement a des blancheurs de perles. Une tiède vapeur qui sort du flot fumant, fait au-dessus des mâts un rose poudroiement. Le jour, un chaud soleil dore le pli des voiles. La nuit, chaque sillage est pailleté d'étoiles. Et sans fin des tiacs montent de gai refrains. Comme le ciel et l'eau, les Bretons sont sereins, et le feu de l'espoir brille dans leurs prunelles. Rien ne vient altérer les splendeurs solennelles que versent sur la mer les rayons printaniers. Et, grisés du roulis, les hardis timoniers, en sondant du regard l'immense solitude, ont souvent un sourire à leurs moustaches rudes. Cependant, un matin, tomba la nuaison, et le soleil monta très pâle à l'horizon. Durant la nuit, le ciel s'était caché derrière un grand voile blanchâtre à l'aspect funéraire. Sous ce linceul, les eaux effaçaient tous leurs plis et prenaient la pâleur de verre dépoli. Une lourde moiteur planait sur l'onde inerte, et de vagues dessins la mer était couverte. Les reflets qui tombaient du ciel couleur d'acier avaient le froid éclat que verse le glacier, et l'espace livide étouffait tout murmure. Les voiles lourdement pendaient sur les armures, le soleil jaunissait en trouant le brouillard, son orbe semblait l'œil d'un spectre hagard, aperçu vaguement au milieu des nuages. Soudain, un souffle d'air agita les cordages. Sur l'immobilité du fluide miroir, décrivant par endroits des cercles d'un bleu noir, comme des éventails s'ouvraient ces ronds étranges, sur desquels parfois se découpaient des franges. Et cela présageait la fin de la torpeur, qui donnait à la mer un calme si trompeur. Et bientôt, du levant, paraissant se poursuivre, émergeaient brusquement des nuages de cuivre. Ces nuages couraient rapides, affolés, s'étirant sur le ciel en réseau effilé. On eût dit, en voyant leur fauve dentelure, que les esprits de l'air traînaient des chevelures. Des vols de goélands, tournoyant sur les flots, semblaient de leurs longs cris railler les matelots. Sous le vent, qui déjà gémissait dans la brume, les ondes crépitaient en se marbrant d'écume. Comme un sein pressé, l'océan se gonflait. Dans sa trompe au lointain, la tempête soufflait, et sa rauque clameur, par instants suspendue, roulait comme un sanglot dans la morne étendue. Les flots s'enflaient, et les ponts des vaisseaux, tout penchés, blanchissaient sous l'écume des eaux. L'ouragan présent déchaînait tous ses souffles, et, secouant les mâts, les haubans et les moufles, ruant sur les gaillards de lourds paquets de mer, poussait dans l'infini des hurlements d'enfer.